Anong Pacers to? Dalawa na lang kanina. Lumobo pa. Ayop. Dapat binigyan pa ng playing time kasi TJ. Ngayon lang binalik. Last 3 minutes. Tangin, ang ganda ng third quarter kanina. Si Hali dapat di na to binalik. Ina nito ni Hali. Sablay mo naman. Rebound. Hindi na talaga maka-rebound din. Puro turnover na. Wala pang rebound, pare. Kahit wag na yung match winner. Yung mga handicap na lang, par. Wait. Pupusoy pa yata. Basket tayo. Siakam. Ina, walang silbi si Ali. Ali! Okay ng ina mo! Pinasa lang rin. Open. For 3. Rebound. Gago! Putback dunk pala yun. Okay, 13 pare. Ay, itong handicap na lang. Plus 8.5 tsaka plus 13.5 pare. Last 2 minutes. Ang layo pa niyan, no? Putang ina. Pwede depensa lang tayo. Dapat talaga si TJ. Sayang. Hindi binalik. Play mo naman, J-Dub. Wa. Okay, push. Push. TJ, push. Nasaan TJ? Angat! Putang ina, ayaw iangat! Patawag naman ang foul yun eh. Ay gago, grabe yung dakdak. Hayop. Putang ina, wala bang foul yan? Pag sa OKC, foul na yan. 5 free throw pa yan. Putang inang yan. Nakapit na nga si Chet, oh. Ginawa ng Gypsy Nesmith eh. Puta, pinasok na yung Backstreet Boys. Sa inyo pa nakasalala yung handicap ko, pre. Patay tayo dyan, SGA, tama na. Sablay. Rebound. Okay. Okay, basket tayo pare, TJ. Nasayang tank. Hinayang ko kay TJ. Ay! Hindi pa umulog yun! Oh my God! Pupusoy pa yata. Depensa kayo pare, please. Par, please. Please, depensa nyo. Sablay. Rebound. Okay, basket tayo. Push mo pare, pasikat ka. Pasikat ka, foul. Counted. Nice! Pasok mo yan pare para 10. Uy, kaya pa pati yung 8.5. Purpy. Pasok mo Purpy ha. Sana hindi ka na binalik ng port eh. Kay TJ na lang sana eh. Pasok mo Purpy. Ang ina mo Purpy. Bobo mo Purpy. Depensa pare, depensa. Please. Depensa ha. Yung papatrisin. Sablay. Rebound. Okay. Basket. Push na. Maturin, push. Utang ina mo, Maturin. Ang ina mo, kupal ka, Maturin. Pinasok. Sayang yung 8.5. Oh, dalawa na lang kanina. Pasok sana lahat. Hirap niyo pang tanggol, Pacers. Woo! Dalawa na lang kanina. Ang ina mo, Ali. 0 points first half. Kupal. 4 points ang puta, 34 minutes, 0 out of 6. Hindi ka pala nakashoot. Nagja-jogging ka pala.